Kaberin taşla ilgili ne vardı? Neyin var yani? Yani doğru artık tam söylese ne olur bu çabalama? Onu anlamadım. Abi. Ne yapayım? Bak lan neye var?
Baba ister. Ay maşallah o. Bereketli olsun. Nasıl? Evet. He, koltuğa bak kahvede oyun seyrediyor. Ben de dışarıda. Saliha'ya söylemiş ki Gamze de gelsin, şöyle değil. Ya böyle çok...
Eylül. Biri 20 mi geçiyordu? Neydi valla? Bir bahçesi var.
tane ticaret yapmışım ben. Sarılmış bana diyor.